Su alma, siempre atraída hacia el ritmo y la melodía, había encontrado un nuevo sentido en el silencio. Miró al maestro con una mezcla de asombro y gratitud. La figura serena del maestro parecía casi etérea en la luz del atardecer que se derramaba en el tranquilo claro. «¿Qué me has hecho?», preguntó Kazumi. Sus palabras temblaban con la emoción de su nueva percepción. El maestro, con su serenidad habitual, lo miró directamente a los ojos, y por primera vez desde que Kazumi lo había conocido, el maestro habló. «No te hice nada. Solo te mostré un espacio donde podrías escucharte a ti mismo». Las palabras del maestro fueron simples, pero cargadas de una verdad profunda. Parecieron flotar en el aire fresco de la tarde, dando vueltas alrededor de Kazumi, como las hojas que caían suavemente del árbol bajo el cual estaban sentados.